Kâo hơ̆k mơak dưi bưp glaĭ ayŏng adơi ta, met wa ta amăng video anai. Tui hăng kâo hmâo ră ruai kơ tơlơi iâu laĭ. Tơm dih klah čun kơ tơlơi iâu laĭ. Lŏm ta tơlơi iâu laĭ. Samơ̆ ta kiăng thâo krăn yua hơget ta iâu laĭ. Ta iâu laĭ kiăng laĭ ñu bruă ta ƀu dưi ngă ôh. Ta pơhaih đĭ hăng Ama ta, tơm dih ta đŏk hrŏm hơbĭt hrŏm kâo amăng hră Philip črăn 4, mơ̆ng črăn 6 truh črăn 7 anŭn. Abih bang tơlơi ta anăm blŏng bơngơ̆t, anăm rŭng răng huĭ hyưt. Yua hơget lĕ? Yua Ơi Adai khăp ta, ñu jing Ama kơ ƀing ta, ñu jing pô wai lăng, pô čem rong ƀing ta. Tơdah ta thâo hluh Ama hăng Ană, ta thâo hluh yơh Ơi Adai. Tui anŭn lu wơ̆t kâo laĭ ayŏng adơi ñu ka hmâo sang anŏ ôh. Gleh biă mă ñu či thâo hluh pran jua Ama. Tơdah ƀing ta hmâo sang anŏ laih, ƀing ta či thâo hluh yơh pran jua Ama. Yua kơ ta jing ama, tơdah ta hmâo ană, pŏ ta nao, ta ƀu wơr ôh ană ta, amăng kia ta, čang nanao. Tui anŭn yơh, Ơi Adai ta ñu hloh kơ ƀing ta. Tơdah ta jing čô mơnuih soh, hră Ơi Adai ñu laĭ ăt thâo brơi mơ̆n gơnam ƀing ană ta hiam, ƀai jai Ơi Adai ta jing Ama, pô bŏ tơlơi khăp, bŏ tơlơi pap. Lu wơ̆t kâo laĭ, jing ñu ta jing ană bă Ơi Adai, lu kâo thâo lu ƀing Jrai ƀai ta ka thâo hluh ôh tơlơi pap Ơi Adai. Yua hơget ta ka thâo hluh, kâo dưi laĭ rai anŭn, kâo laĭ anŭn laĭ rai. Tơdah ƀing ta thâo hluh tơlơi pap Ơi Adai, ta či đaŏ yơh tơlơi Ơi Adai pap ta. Anai lĕ tơlơi soh anai, Ơi Adai ƀu pap ôh tơlơi soh adih. Samơ̆ hră Ơi Adai laĭ đah Yang Yêsu Krist rao abih bang tơlơi soh ƀing ta. Tơdah ta laĭ kơ tơlơi soh ƀơi anăp Ơi Adai, nua pah tơlơi soh jing tơlơi djai. Ƀiădah ta bơni kơ Ơi Adai, yua mơ̆ng drah Yêsu Krist rao rơgoh ƀing ta, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ta ngă hiam ôh. Tui anŭn yơh drah Yang Yêsu Krist yom hloh kơ abih bang, yom hloh kơ tơlơi soh ƀing ta, kơtang hloh tơlơi soh ƀing ta. Anŭn yơh kâo khăp tơlơi adoh Jrai ta ƀu mơnơ̆ng hơget dưi rao tơlơi soh ta, kơnơ̆ng kơ drah Yang Yêsu Krist, ƀu djơ̆ tơlơi ih ngă hiam. Ƀôdah ih hmâo ngă hiam tơlơi anai, ih ngă hiam tơlơi adih anŭn ôh. Ta dưi yap tơpă yua mơ̆ng drah Yang Yêsu Krist rao ta. Anŭn yua ră anai ta jing mă ană Ơi Adai, tơkeng rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn tơdang ta jing ană, kơ lĕ ta ăt tŭ mă kông ngăn hrŏm hơbĭt Khua Yang Yêsu Krist. Hơget kiăng laĭ ñu ta dưi ră glaĭ hăng Ơi Adai ta, Ama ta. Tui anŭn lu wơ̆t ayŏng adơi ta iâu laĭ, tơlơi ka ƀu ta thâo hluh ôh iâu laĭ. Tui anŭn ta kơ đeng yơh, tơlơi ih djơ̆ mă ƀu djơ̆ lui. Anai anai tŭ iâu laĭ, tơlơi ƀuh arăng iâu laĭ, kâo iâu laĭ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi iâu laĭ ta anŭn, hrup tơlơi Yuan ñu laĭ ñu không có tin chắc chắn. Hmâo hrup tơlơi ta ƀu đaŏ sĭt ôh Ơi Adai hmư̆ tơlơi iâu laĭ. Sĭt nik, tơdah ta iâu laĭ ƀu djơ̆ hơdră, Ơi Adai ƀu hmư̆. Hơget lĕ ƀu djơ̆ hơdră lĕ? Ta ƀu đaŏ ôh ta jing ană Ơi Adai. Ta ƀu đaŏ ôh Ơi Adai pap, hră Ơi Adai laĭ, tơlơi iâu laĭ kơ ƀing mơnuih tơpă hmâo tơlơi tŭ yua. Ơi Adai hmư̆, Ơi Adai laĭ glaĭ. Tơdah ih ƀu thâo hluh ôh ih sa čô mơnuih tơpă yua mơ̆ng drah Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi iâu laĭ ih ƀu hmâo nua ôh ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai ƀu hmư̆ ôh. Tui anŭn kâo kiăng klah čun anai amăng hră Mathiơ, pơtô kơ tơlơi iâu laĭ, Yang Yêsu ta pô pơtô. Tơdang ƀing gih iâu laĭ, amăng hră Mathiơ črăn 5, hră Luk črăn 11 čih mơ̆n. Tơdang ƀing gih iâu laĭ, anăm ƀing gih ngă kar hăng ƀing, hrup tơlơi ƀing Pharisi ôh, ƀing plĕč ƀơr ôh, yua kơ ñu khăp dŏ dơ̆ng iâu laĭ amăng sang jơnum, laih anŭn ƀơi kiăng glan, kiăng kơ arăng ƀuh kơ ñu. Djơ̆ mơ̆n ta ƀu iâu laĭ amăng sang jơnum. Yang Yêsu ñu pơtô anai, ƀu djơ̆ ôh ta iâu laĭ amăng sang jơnum soh. Ƀu djơ̆ ôh ta iâu laĭ ƀơi glan soh. Samơ̆ ta iâu laĭ kiăng arăng thâo krăn ta sa čô mơnuih khăp kơ ta iâu laĭ. Anŭn jing soh amăng tơlơi pơmĭn ta. Ta kiăng pơdah ta, ô, kâo anai sa čô mơnuih čơnăng iâu laĭ. Kâo anai sa čô mơnuih tong ten iâu laĭ. Ta iâu laĭ kiăng kơ. Samơ̆ ha čô jăn ta hăng Ơi Adai, ta ƀu iâu laĭ ôh. Anŭn ih Yang Yêsu ñu laĭ anai. Ta kiăng hrăm anai kơ lĕ. Ta yăm iâu laĭ ôh. Samơ̆ črăn 6, hră Mathiơ črăn 5, Mathiơ črăn 6, črăn 6 čih anai. Samơ̆ tơdang ih iâu laĭ, brơi ih mŭt bĕ amăng anih ih, krư̆ hĭ bah amăng, laih anŭn iâu laĭ kơ Ama ih, pô amăng anih hơgŏm, pô dŏ amăng anih hơgŏm, hlơi dŏ amăng anih hơgŏm, Ơi Adai. Anŭn yơh Ama ih, pô ƀuh tơlơi anih hơgŏm, ñu či bơni kơ ih. Kiăng laĭ, tơlơi ta iâu laĭ anŭn mơ̆ng pran jua ta pơdah hăng Ơi Adai. Anai ta găt dêh tŏ, anai ta nao hua tŏ, tức là ta iâu laĭ ƀu kiăng arăng bơni ta ôh, kiăng kơ Ama ta mơ̆ng Ơi Adai dih, ta hăng Ama ta Ơi Adai dih, ta iâu laĭ. Anŭn phŭn ñu, hơget tơlơi ta kơkuh kâo, hơget tơlơi ta kiăng. Laih dơ̆ng tơlơi jơlan 7 ñu laĭ tơdang ƀing gih iâu laĭ, anăm răk nao rai sa mơta kar ƀing djuai tuai ôh, tơlơi Mi ñu laĭ anŭn, anăm lŏk nao lŏk rai ôh. Lu wơ̆t ta iâu laĭ hrơi gê, kơ hrơi kơnai mơ̆n hrơi gih, ta lŏk anŭn lŏk rai hrup Ơi Adai ƀu hmư̆. Anăm iâu laĭ hrơi anŭn ôh. Tơlơi Jrai blang anai anăm răk nao, nanao samơ̆ ta tơlơi kar hăng ƀing djuai tuai ôh, yua kơ gơñu pơmĭn Ơi Adai či hmư̆ gơñu, yua kơ gơñu hiăp lu, hmâo ôh. Ta iâu laĭ Ơi Adai, ơ Ama, kâo anai rơdu wơ̆t đơi kâo kiăng kơtang kâo. Anŭn tơlơi iâu laĭ. Ta thâo sĭt ta ră glaĭ kơ Ơi Adai. Ta ră glaĭ, ơ Ama, Ih djru brơi kâo. Hiư̆m pă kâo thâo mơ̆, tơlơi pơpă, tơlơi sĭt Ih. Ơ Ama, Ih pŏk blang brơi amăng ta kâo. Thâo ƀuh tơlơi phrâo hiam Ih. Anŭn ta iâu laĭ. Ơ Ama, kâo kơnang kơ Ih, djru kâo, rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih pơhaih brơi kâo dêh čar pơtao Ơi Adai. Anŭn ta iâu laĭ. Ta jing ană Ơi Adai. Hăng anăn Yêsu Krist kâo iâu rơkâo kwưh kơ Ih, ơ Ama. Ih pơtô brơi kâo tơlơi sĭt Ih, pŏk brơi blang brơi mơta kâo, tơlơi pơmĭn. Rơ̆ Pôl ñu iâu laĭ kơ sang Ơi Adai Êphêsô, amăng hră 1 Êphêsô, amăng hră Êphêsô tal 1, črăn 1, mơ̆ng jơlan 17 anŭn. Tơlơi Mi ñu laĭ, "I pray the eyes of your understanding be enlightened, that you may know what the hope of his calling, what the riches of his glory." Kâo thâo tơlơi Mi, tơlơi Jrai kâo thâo ôh. Anŭn yơh, Pôl ñu iâu laĭ brơi ƀing djru pơ sang Ơi Adai Êphêsô, kiăng Ơi Adai pŏk brơi tơlơi pơmĭn ñu, pŏk brơi mơta ta, thâo hluh tơlơi sĭt, thâo tơlơi mơyang, tơlơi guh ang Ơi Adai, yua kơ ta jing ƀing ană Ơi Adai. Anŭn, ta kâo kơmpŏk mơ̆n kơnh ta wơ̆t glaĭ pơ anai. Tui anŭn ƀu djơ̆ ôh ta iâu laĭ lŏk anŭn lŏk rai lŏk anŭn lu boh hiăp ta anŭn kơ Ơi Adai hmư̆ hmâo ôh. Ta ka iâu laĭ Ơi Adai hmư̆ laih amăng pran jua ta. Ta kâo đŏk thêm anŭn. Črăn 8, anăm hla tui ƀing gơñu ôh, yua kơ Ama ƀing gih thâo laih hơget tơlơi ƀing gih kiăng hlâo kơ ƀing gih rơkâo kơ Ñu. Ơi Adai thâo laih hơget tơlơi ta kiăng hlâo kơ ta rơkâo kơ Ñu. Tui anŭn brơi ƀing gih iâu laĭ tui anai. Anai Yêsu ñu pơtô brơi ta hrup tơlơi ví dụ brơi ta. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi kơ abih bang mơnuih pơpŭ mơyom kơ anăn rơgoh hiam Ih. Brơi dêh čar pơtao Ih rai tañ truh. Brơi tơlơi Ih kiăng dưi jing ƀơi lŏn tơnah anai kar hăng Ơi Adai adih mơ̆n. Pha brơi gơmơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Amăng tơlơi Mi ñu pơblang ƀơi anai jơlan 11 anai, ƀu djơ̆ ôh, brơi gơmơi ƀañ pŭng tơlơi hơdip rĭm hrơi. Ƀu djơ̆ asơi huă ôh, tui anŭn ta ƀu thâo hluh ta kơ pơmĭn ta iâu laĭ brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi, Jrai ta hmư̆ lu biă mă kơ hmư̆ anai. Tui anŭn ih kiăng asơi ih bĕ hiư̆m thâo bĕ lĕ. Ih prŏng tơña Ơi Adai rĭm hrơi, brơi djŏp rĭm hrơi, ta či djŏp yơh rĭm hrơi. Tui anŭn ta rơkâo, ơ Ama brơi kâo asơi huă ană ƀơ̆ng bĕ bai, kâo dưi djru kơ ƀing ayŏng adơi tơnap kơ anŭn ta iâu laĭ. Tức là ta kiăng laĭ blung hlâo ta iâu đơi, ơ Ama. Anŭn ta kiăng hrăm mơ̆ng anai Yang Yêsu ñu pơtô, ơ Ama. Ơi Adai jing Ama ta, yua ta mă tŭ Yêsu Krist jing Pô pơklaih ta, anŭn hră Ơi Adai laĭ, hlơi đaŏ kơ Yêsu Krist, Ơi Adai brơi ta tơlơi dưi jing ană Ơi Adai. Ơ, yom pơphan, ta jing ană ƀing tŭ mă kông ngăn. Hơget lĕ tŭ kông ngăn, amăng kông ngăn anŭn ta dưi hiăp hrŏm hơbĭt hăng Ơi Adai. Đưm dih kơnơ̆ng kơ ƀing pô laĭ lui hlâo, ƀing tha ngă yang dưi nao pơ anăp Ơi Adai. Samơ̆ đaŏ ta, ta jing ană abih bang ta dưi nao pơ anăp Ơi Adai. Tui anŭn rơ̆ ană ih dưi nao pơ anăp ih. Ană kâo ƀu dưi ôh nao pơ anăp ƀing ta. Ană ta ñu dưi rai pơ ta. Ñu hmâo tơlơi dưi rai pơ ta. Yua kơ ta jing ama ñu. Ơi Adai ta kar kaĭ mơ̆n. Ta jing ană ñu. Ta hmâo tơlơi dưi. Tui anŭn hră Ơi Adai laĭ, anăm ƀing ta huĭ ôh, nao bĕ khĭn tai bĕ pơ anih tơlơi pap. Pơ anih ân điển Ơi Adai. Tơlơi Mi laĭ anih grace. Come boldly to the throne of grace. Brơi ƀing ta khĭn tai nao pơ anăp Ơi Adai. Yua pơ anăp Ơi Adai anih, anŭn yơh anih tơlơi mơyun hiam, anih ơč mơi, tơlơi pap, tơlơi khăp, tơlơi ân điển, ta nao pơ anăp Ơi Adai kơ ta mơ̆n. Anŭn ta prŏng kơnang ană mơnuih pơtô kơ ta, hră boh hiăp Ơi Adai anai phŭn ñu, kâo klah čŭn mơ̆n anai, boh hiăp Ơi Adai pơtô ta. Ƀu djơ̆ boh hiăp kâo hĭ čih mă kâo hĭ wai mơ̆ ôh, tui anŭn kâo čang rơmang ih čih pioh, ih đŏk ih pô, tơdah ih ƀu đŏk ôh boh hiăp, ih ƀu pla ôh boh hiăp tơlơi sĭt Ơi Adai amăng pran jua ƀing ta. Ta či đaŏ kơ tơlơi hiăp ană mơnuih, ta či đaŏ kơ pô mục sư anai, ta či đaŏ pô pơtô adih, ta či đaŏ pô anai pơtô anai, ƀôdah ta či hmư̆ ră ruai anŭn ayŏng A, ayŏng B, ayŏng C, ta ƀu đaŏ ôh. Boh hiăp Ơi Adai anai tơm dih kâo klah čŭn ƀing ta jing tur tơlơi đaŏ ƀing ta. Hră Yôhan črăn 17, črăn 7. Tơlơi sĭt či rơngai ƀing ta. Anŭn anai hră, ăt hră Yôhan črăn 8, kâo đaŏ jơlan 30, mơ̆ng 32, 33 truh 36 ñu laĭ. Tơdah Yêsu Krist rơngai ƀing ta yơh, ƀing ta rơngai laih. Tui anŭn anăm đing đang, đing ôh ta rơngai ƀing ta. Amăng hră Galati črăn 5, črăn 1 ñu laĭ djă kjăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai ƀing ta laih. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi phrâo hiam, ta ƀu thâo hluh ôh Ơi Adai pap ta, ta thâo hluh ôh ta jing ană Ơi Adai, ta khĭn iâu laĭ Ơi Adai, ơ, kâo mơnuih soh, Ơi Adai ƀu hmư̆ ôh ƀing mơnuih soh iâu laĭ. Ƀu yơh, tơlơi pơmĭn ƀing ta pơmĭn mơnuih soh đôč. Sĭt đưm hlâo adih tơdah ta ka đaŏ Yêsu Krist ta mơnuih soh. Mơ̆ng ih mă tŭ Yêsu Krist ƀơi anăp Ơi Adai, ƀing ta dưi yap hiam, yua mơ̆ng pă? Yua mơ̆ng Yang Yêsu Krist, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng ƀing ta ôh, yua mơ̆ng bruă ngă ƀing ta ôh, ƀôdah yua mơ̆ng tơlơi soh ta mơ̆ng sô mơ̆ng đưm ơi yă ta hmâo ôh, ayŏng adơi. Tui anŭn brơi ta thâo tơlơi phrâo hiam anai. Anai kiăng laĭ tơlơi pơrơhiam, tơlơi hiam klă mơ̆ng Ơi Adai khăp kơ ană mơnuih ta, brơi ană ñu djai pơ ta. Kiăng kơ lĕ, kiăng ƀing ta dưi yap hiam klă. Yua kơ abih bang mơnuih ta ƀu dưi ngă hiam ôh, tui anŭn Ơi Adai kiaŏ trŭn ană ñu, Yang Yêsu Krist djai ala brơi ƀing ta, kiăng kơ lĕ, hlơi pô đaŏ kơ ană anŭn ƀu hmâo tơlơi phat đing tah, biă dah hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Tơlơi hơdip nanao hlŏng lar kiăng lĕ bơngăt ta tơdơi ta dưi hơdip laĭ hiam, yua mơ̆ng tơlơi ta đaŏ Yêsu Krist, ƀu djơ̆ yua bruă ngă hiam, ƀu hmâo ha čô amăng lŏn tơnah anai ñu brơi ta tơlơi dưi hơdip laĭ hiam tui nao anăp Ơi Adai ôh. Yêsu laĭ kâo jing jơlan sĭt, laih anŭn tơlơi hơdip, ƀu hmâo ôh mơnuih dưi nao pơ Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng kâo. Hră Yôhan črăn 4 jơlan 6. Lu mơta boh hiăp Ơi Adai čih ƀing ta. Samơ̆ ta ƀu đaŏ ôh boh hiăp Ơi Adai, ta či đaŏ boh hiăp ană mơnuih, ta či đaŏ boh hiăp pô anai, ta či đaŏ boh hiăp pô adih, ta či nao pơ đaŏ mục sư anai, ta či đaŏ mục sư adih, ta či đaŏ nai pơtô anai, ta đaŏ khua pơtô adih, ta ƀu đaŏ ôh boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai tui anŭn tah ih khŏm đŏk ih pô kah Yang Bơngăt Hiam. Tơdah ta hmâo pla ôh boh hiăp amăng adai amăng pran jua ta, ta či đaŏ kơ tơlơi plĕč ƀlŏr. Tui anŭn ƀơi anai hră Ơi Adai pơtô ƀing ta lu wơ̆t Jrai ƀing ta iâu laĭ kơ hmư̆ lu ƀơi, ơ Ama kơ mơi brơi mơi ƀơ̆ng huă djŏp hrơi hmâo. Ƀơi anai Yang Yêsu ñu pơtô ding kơna, ƀing ding kơna iâu laĭ brơi kơ mơi tơlơi ƀañ pŭng tơlơi hơdip, kiăng laĭ ñu tơlơi pơrơhiam mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam rĭm hrơi. Tui anŭn ta hmâo tơlơi čang rơmang, hmâo tơlơi khĭn tai, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơdah ta hmâo ƀăt mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, ta hmâo ƀăt Ơi Adai, ta ƀu hmâo rơnŭk rơnua ayŏng adơi. Tui anŭn Ơi Adai pơtô pơkĭt tơlơi iâu laĭ lĕ, ta dưi hiăp hơbĭt Ơi Adai. Ƀu guăn mục sư, ơ guăn mục sư kah, kâo čang nanao sô. Iâu laĭ pơyơr đơn thâo pơyơr dêh thâo, iâu mục sư kah iâu laĭ. Hmâo ta ƀu kiăng mục sư ôh. Ơi Adai, ta iâu laĭ mă ta pô pơ sang ta. Djơ̆ mơ̆n kâo laĭ anŭn ta ƀu, tơdah ih kiăng kơ hmâo tơlơi ƀơ̆ng huă prŏng, ih hmâo beh beh, ih kiăng tơlơi ang mơ̆ng Yuan ñu laĭ. Ta dưi mơi mục sư rai hrăm hơbĭt ta. Ta dưi mơi ƀing djru, ƀing pơtô rai hrăm hơbĭt ta. Samơ̆ ta laĭ, tơdah ta ƀu kơƀah, ta ƀu hmâo ană dêh ôh. Ta hmâo sang, ƀôdah hmâo dêh, blơi dêh, ta bơni Ơi Adai, yom lĕ. Dŏ kâo mơ̆ng kâo blơi sang, mơ̆ng kâo dŏ pơ čar Mi anai, mơ̆ng kâo thâo hluh tơlơi sĭt anai. Đưm dêh kâo krai mơ̆n. Hmâo tơlơi hơget. Iâu mục sư kah iâu laĭ, yua kơ kâo ƀu đaŏ ôh Ơi Adai hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo iâu laĭ. Yua hơget kâo ka thâo krăn ôh tơlơi pơrơhiam. Kâo thâo Ơi Adai jing Ama kâo. Tui anŭn brơi ta thâo Ơi Adai jing Ama ƀing ta. Laih anŭn ñu Ama, ñu kiăng hmư̆ hiăp ta rĭm hrơi. Ơ, haleluya. Rĭm hrơi, ơ ayŏng adơi. Tơdah ih thâo hluh, kâo hmâo ană, tơdah ană ƀu hiăp mơ̆ng kâo, kâo hmư̆ ah kâo. Kâo hmâo ha čô ană ră anai, ñu kah iâu kâo ama, kâo ƀu ah kâo. Tơ ñu iâu kâo ama kơ tơ, ơ, ñu hmâo tơlơi mơyun anŭn. Ta pơpŭ kơ amĭ ama, ta hmâo tơlơi mơyun. Biă mă ñu ama, tơdah ih ƀu pơpŭ ôh ama ih, ih hmâo tơlơi mơyun ôh, ih jing ană bă. Hră Ơi Adai ñu laĭ đah bĕ pơpŭ bĕ amĭ ama ih, ih či hmâo tơlơi mơyun, laih hơdip sui mơ̆ng lŏn tơnah anai. Yuan laĭ, tơlơi Mi ñu laĭ được phước và sống lâu ở thế gian này. Tui anŭn yơh, Ama ta Ơi Adai, ta ƀu pơpŭ ôh ƀai jai. Hiư̆m ta hmâo tơlơi mơyun lĕ? Tơdah ih pơpŭ ôh Ama ta Ơi Adai, hiư̆m hmâo tơlơi mơyun lĕ? Amăng hră Êphêsô, črăn 6, mơ̆ng črăn 1, črăn 2, črăn 3, laĭ đah mơ̆n. Ơ ƀing ană, brơi ta pơpŭ bĕ amĭ ama ta. Hmâo sa tơlơi ƀuăn. Tui anŭn Ơi Adai ta ră anai jing Ama ta. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ Ama lŏn tơnah đôč, ta hmâo Ama mơ̆ng plei hiam dih. Ñu thực Ama tơlơi khăp, Ama tơlơi pap, Ama tơlơi hiam klă, djŏp ta tơlơi mơyun mơ̆ng ñu. Tui anŭn yơh kâo pơđur ƀing ta. Kâo čang rơmang mơ̆ng hrơi anai ƀing ta djă djăp kơ tơlơi pơrơhiam Ơi Adai, djă djăp pơhiăp Ơi Adai. Ta dưi iâu laĭ Ơi Adai. Ta ƀu guăn ayŏng A, ayŏng B iâu laĭ brơi ta. Ơi Adai hmư̆, Ơi Adai hmư̆ ƀing mơnuih tơpă iâu laĭ. Tơdah ta thâo krăn, ta jing mơnuih tơpă. Ơi Adai ñu thâo hluh, Ơi Adai ñu hmư̆ pơhiăp ta. Anŭn ta iâu laĭ Ơi Adai, hiư̆m lĕ tơlơi iâu laĭ lĕ. Yang Yêsu ñu laĭ, djŏp mơta kâo iâu laĭ, kâo bơni Ơi Adai, kâo ngă gơ̆ng jơlan, kâo hmâo tôm lăng, hlŏng kâo iâu laĭ, kiăng Ơi Adai kla brơi sang kâo anai. Kâo laĭ: Ơ Ama, kâo kiăng Ih kla kloh sang kâo. Kâo đaŏ sĭt Ih hmư̆ tơlơi iâu laĭ, kâo bơni kơ Ih. Ih kla kloh brơi sang kâo. Tui anŭn yơh kâo iâu laĭ, hmâo lu. Amen. Hăng anăn Yêsu Krist, amen. Truh tơdơi Ơi Adai laĭ kơ kâo: Nô, ih bơni nanao rĭm hrơi. Yua kâo hmâo kla laih sang ih. Ơ, kâo laĭ: Ôkê, bơni Ih Ama, hmâo kla laih sang kâo. Sang kâo ka kla sir ôh. Kâo tơđŏm hơnưh ngân hàng đôč, kâo ka kla sir ôh. Kâo kơ bơni hrơi gê, kâo hmâo iâu laĭ: Ơ Ama, Ih djru kla brơi sang kâo, hmâo lŏk nao rai dơ̆ng tah. Yua hơget kâo iâu laĭ hơwơ̆t Ơi Adai hmư̆ laih. Amăng kiăng Ơi Adai krăp hmư̆ ƀing mơnuih tơpă iâu laĭ kơ ñu. Hlơi mơnuih tơpă lĕ? Mơnuih thâo krăn tơlơi tơpă Ơi Adai hmư̆ kơ ñu. Tui anŭn yơh, brơi ta thâo hluh tơlơi anai. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta ƀu thâo hluh ôh, ta či hơdip arăng laĭ ñu. Hrup ta laĭ ñu. Čang rơmang Ơi Adai hmư̆ kâo, čang rơmang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kâo, anŭn ta ƀu thâo hluh ôh Ơi Adai. Anŭn hră Ơi Adai pơtô ƀing ta kiăng kơ ta thâo hluh, thâo krăn Ơi Adai jing sĭt, brơi ta thâo krăn Ơi Adai jing tơpă klă, brơi ta thâo krăn. Anŭn tơlơi iâu laĭ, hiư̆m pă ta iâu laĭ, kiăng kơ ta thâo krăn, ta dưi pơhiăp Ơi Adai, kiăng Ơi Adai hmư̆ ta, ta khŏm thâo krăn ta jing ană Ơi Adai, ta iâu laĭ Ơi Adai, hrup ta hiăp hăng Ama ta. Hơget bang, abih bang tơlơi ta kiăng hiăp Ama ta. Anăm lu wơ̆t kâo ƀuh ayŏng adơi ta hmâo tơlơi tơnap, hmâo tơlơi rơngot hning, iâu ayŏng A, iâu ayŏng B, iâu Adơi A, adơi B, adơi C anŭn ră ruai. Hmâo ôh, ta ră ruai hăng Ama ta. Chia sẻ tâm sự hăng Ama ta jing Ơi Adai. Ñu čang kiăng pơklaih rơngai ƀing ta, ñu kiăng pơtô ƀing ta tơlơi ñu či hrăm brơi ƀing ta, pơtô brơi ta, ñu kiăng laĭ glaĭ tơm tơlơi. Kâo bơni Ơi Adai mơ̆ng tơlơi kâo thâo hluh, kâo iâu laĭ, tơlơi kâo iâu laĭ. Amăng hră Markôs črăn 11, kâo đŏk hă. Markôs črăn 11. Kâo hơdip, anai jơlan phŭn tơlơi hơdip kâo. Jơlan phŭn amăng tơlơi hơdip kâo yua nanao anai. Anai pơhiăp Khua Yang Yêsu pô laĭ. Ôkê. Markôs črăn 11, 24. Yua kơ tơlơi anŭn kâo laĭ kơ ƀing gih. Ôkê. Yang Yêsu ñu laĭ anai, kâo laĭ sĭt biă mă, tơlơi Mi ñu laĭ, "Verily, verily, truly, truly, I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive, you will have it." Tơlơi Mi. Ñu blang. Ta blang tơlơi Jrai ta kâo laĭ sĭt biă mă, sĭt biă mă kơ ƀing gih. Hơget abih bang tơlơi gih kiăng. Rơkâo duah amăng mông iâu laĭ, đaŏ bĕ gih hmâo, gih či hmâo yơh. Hiư̆m lĕ mông pă lĕ, mông ta iâu laĭ. Mông ta dŏ iâu laĭ, mông anŭn tơdah ta đaŏ, Ơi Adai laĭ, rơkâo iâu laĭ sang anai. Hơwơ̆t kâo iâu laĭ giŏng anŭn kâo bơni kơ Ih Ơi Adai, hmâo kla sir laih sang kâo. Kơ ñu thâo mơ̆n, dua klâo thŭn tơdơi, Ơi Adai djru kâo hmâo mă prăk kâo kla sir sang kâo. Hơget lĕ kâo hơdip, kâo ƀu đĭ, kâo ƀu năng nao ôh pơ ngân hàng kâo tơm mă prăk kâo hmâo. Kâo đaŏ sĭt boh hiăp Ơi Adai anai jing sĭt. Kâo laĭ Yang Yêsu Krist, ơ Khua Yang, Ih laĭ anai amăng boh hiăp Ih, Markôs črăn 11, črăn 24. Anŭn yơh Yang Yêsu ñu laĭ anăm hơdip, ană mơnuih ƀu ñŏng, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ hơdip rĭm amăng ƀañ pŭng đôč ôh, ƀiădah rĭm boh hiăp tơbiă rai mơ̆ng bah Ơi Adai. Anai yơh jing boh hiăp Ơi Adai, kâo hơdip amăng boh hiăp Ơi Adai, kâo kơnang boh hiăp Ơi Adai, Ơi Adai hơ̆k mơak biă mă. Ơ met wa ayŏng adơi, gơ̆t yua kâo. Tơdang ta kơnang kơ Ơi Adai, Ơi Adai hơ̆k mơak. Sa čô ană thâo kwưh kơ ama, thâo kơnang kơ ama, thâo ngă pơhơ̆k mơak, hơ̆k mơak kơ ama. Ama ta hơ̆k mơak, Ơi Adai ta hơ̆k mơak, ta thâo kơnang kơ ñu. Tui anŭn kâo čang rơmang ƀing ta thâo hluh, tơlơi anai jing tơlơi yom pơphan, ta jing ană, ta khŏm đaŏ sĭt, ta iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai hmư̆ ta. Yua ta jing ană, anai yơh tơlơi kâo tŭ mă kâo ngăn, Yuan laĭ thừa hưởng, tơlơi thừa kế, ta jing ană, ta dưi thừa hưởng, ta dưi hiăp hrŏm hơbĭt ama ta. Yua kơ dưi ama ta, ƀing hlŭn ñu ƀu thâo ôh hơget khua ñu ngă, samơ̆ ta jing ană, anŭn ta kâo kwưh ama ta. Tui anŭn kâo čang rơmang ƀing ta djă kjăp tơlơi anai, djă kjăp tơlơi pơtô anai, boh hiăp Ơi Adai. Anŭn kâo yua tơlơi Markôs črăn 11, jơlan 24. Markôs črăn 11, 24 anŭn nanao amăng tơlơi hơdip kâo. Hlâo dih kâo iâu hơget tơlơi kâo iâu laĭ. Kâo iâu laĭ kơ anai, kâo kơnang mơ̆n anai mơ̆n, kâo laĭ ơ Ama Ih laĭ. Hơget tơlơi kâo iâu laĭ, kâo kiăng, rơkâo kwưh kơ Ih mông kâo iâu laĭ, đaŏ sĭt tơlơi kâo iâu laĭ. Ih hmư̆, kâo hmâo, kâo hmâo laih. Tơlơi anai yua kâo, anai tơlơi Jrai laĭ, kâo laĭ kơ ƀing gih hơget tơlơi ƀing gih rơkâo, tơdang iâu laĭ, đaŏ bĕ, ƀing gih hmâo tŭ mă laih. Ƀing gih či hmâo tơlơi anŭn yơh. Tơlơi Jrai ta bơni Ơi Adai, đaŏ bĕ ƀing gih hmâo tŭ mă laih. Hơget lĕ hmâo tŭ, hơget djŏp mơta tơlơi ta iâu laĭ, ta hmâo tŭ mă laih. Anŭn ih či hmâo yơh tơlơi anŭn. Tui anŭn boh hiăp Ơi Adai tŏ, lu ƀing djru ta ƀu đaŏ ôh boh hiăp anai. Kâo ƀuh lu sa čô gơyut Yuan, ñu mục sư, ñu hrăm tơlơi Ơi Adai 25 thŭn. Kâo iâu laĭ ñu kiăng hmâo hră mơar, ñu dŏ pơ čar Mi anai. Kâo laĭ, Ơi Adai laĭ, laĭ, laĭ. Ñu laĭ, ơ, kâo čang rơmang ih, kâo dŏ čang rơmang anai. Kâo laĭ, hmâo ôh, Ơi Adai laĭ, laĭ, laĭ. Kâo iâu laĭ brơi ih, Ơi Adai pơdah kơ kâo, ih či hmâo hră mơar, anăm pơđing ôh kâo laĭ. Kâo laĭ ih čang hră Markôs črăn 11, jơlan 24. Kâo đŏk brơi ñu, ñu laĭ, ơ, kâo bơni kơ ih. Ră pơthâo. Ñu ƀu tin ôh boh hiăp Ơi Adai jing sĭt. Tui anŭn brơi ta đaŏ boh hiăp Ơi Adai jing sĭt. Tui anŭn lu ƀing ta yua hơget lĕ, ta ƀu mưn ôh tơlơi Ơi Adai laĭ lĕ. Yua ta ƀu đaŏ ôh boh hiăp Ơi Adai. Tơdah ta ƀu đaŏ ôh hơget tơlơi ta iâu laĭ ta hmâo, ta ƀu hmâo ôh. Ta prŏng tơđing yơh, ơ, Ơi Adai hmư̆ mă tơlơi iâu laĭ anai. Thâo Ơi Adai ƀu hmư̆ ôh, djơ̆ mă ƀu djơ̆ lui. Ơi Adai hmâo laĭ glaĭ ôh ră anŭn. Yua ta đing. Hră Yakơ črăn 1, jơlan 5, jơlan 8, 7 črăn 8 ñu laĭ. Anăm čang rơmang, ta dưi mă tŭ sa mơta mơ̆ng Ơi Adai ôh, tơdang ta đing hrup glah ia, mơnuih đing hrup glah ia. Tui anŭn kâo čang rơmang ƀing ta djă kjăp boh hiăp Ơi Adai anai. Kâo lu hmâo tơlơi klah čun ƀing ta, laih anŭn čang rơmang ƀing ta čih pioh, laih anŭn ta boh hiăp Ơi Adai anai, kiăng kơ ƀing ta dưi hmư̆ tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Ta dưi hmư̆ tơlơi